bi ja nai? Aha, ja nai. Enekai nabohibi. Ghor te apni la sathi khan ja nisna jabi. Dur dur te kam kuribole jabi, hunise na? Aro army la etu interview dia bi, etu sal la bi eku ula nai, jua sal, etu age sal, 2 sal toh fail hoise. Interview dia bi ula nai. Aro etu sal la toh ahai nai, nahibo, ula bi nulabo, ene jabi. Aro ma toh nai, apni ke jonom kuri na 3 sal howa piche ke apni ke ma toh murise. Aro apni kitab puribi koile toh napuribo koi, moi ke kun nasai, duijon de ena koi na rukhi ja ase apni kitab. Na dur te jai lobi kam kuribole de. Hobo. Aya. Baba ba koa bi hosa ase. 2 sal try kurise, ola nai. This year la bi ketia olabo najane. Sabo next week te jabole plan kuribo. Ili, kot jabole? Dukan jabole. Aji tu kotha ase ni? Ai, nakai. Ki lobole? Nila sati Mong Mong kena ekta ase na? Hoi, hoi. Tai la number ase nai? Ha, ekbar dibi na? Ii, dibo to tai la number bi. To, tai tu ki kuri ase? Ghor te ase na? Hoi, ghor te ase tai bi. Tai la number ekbar di, mobile koi na. Moi ekbar loi lobo de. Ha? Tui tu kot ja? Tui tu sati khan la ghor te ja ase. Oh, moi la friend mana. Tui ke poson din moi khushi pai thaka ase to. Tui loi ba kotha ko kena. Pai de, moi tai ke mati na ahibo de. Acha, mati. Jai na kotha koi de, tai lore. Acha, koise ni? Hoi, hoi. Thik ase, apni saman khan loi na, apni khurai pabi de. Acha, acha, thik ase. Thanks, thanks. Kot jabo? Nai, khora, sati khan la ghor te ja. Oh, moi ba kobola sorom bi lage. Moi apni ke poila pai sai thaka ase to. Apni moi lor buhibo paribo? Please. Aya, apni bi kina bhabna kurishe, apni nisna lore moi thakibo laga. Aya, iman tak nokobo na, moi poila pai sal sal bi hoise moi apni ke sai thaki na. To aji koina ola ase to please. Kali porsung moi bi try kuribo, moi bi job bisaribole. Hoi, enai bhabna kuri thaka ase, enaka kobo koi kena. Apni ta standard ke sabi, aru moi ke sabi na. Kinaka bhabna kuri loise? Thik ase, to. Moi la sati ke to accept nakore, tai la baba para to, hoile moi koi dibo, pakka koi dibo. Hello? Nai, nai, nai. Ki? TV na? Hello. Bai, etia olop busy ase to. Bujibi na time, mane ghor la kam kuribole olai na. Momo. Oh. Bhat bi bana nai jata. Moi bishi call kuri ase, baba ahi ase. Aya, etu bacha bi na. Kineka thakibo na? Apni tu kineka thakibo? Kam bi olop bi napare. Piche te apni dukh pabo de. Manu la ghor te shadi kuribo ekdin tu apni bi. Etu time te na sorom khabo. Etia para kam hiki lobi. Baba para koa nishina na ekdin apni ke ahibole ase. Etu karne etia para kam hiki lobi. Khali phone te hi busy para nathakibi na. Aya, etu ghor bi kita hi complete kuribo na moi. Matha hi bikhai. Au. Etu tui la bacha tu? Hoi, hoi. James aru mili ase niki tai? Acha. Yate thakia bola James tu? Hoi, tu hoi. Khela bacha tu? Hoi. Acha. Moi tai janise apni koa para. Bar bar phone te kon ke kotha kuri ase na koisile, etu dukhiya bacha. Aji aji khabole hajira kura manu, etu ke kotha kuri birai ase na tai. Moi janise, rukhibi. Etu bacha nohobo. Kita bi tai juntu milibo. Momo. Momo. Oh. Ahibi to. Joldi olabi etia. Ki hoise baba? Apni, moi sob jane ase. Etu chokra tu kitia bi apni duijon shadi kori naparibo. Itu manu tu dukhiya manu ase to. Kun la kotha kuri ase? Kun mota aro? Ami jane. Itu James tu. Kun James aro? James ke bi najane, kun la naam bi koi ase? Misha kotha nokobi. Apni James ke kotha kuri kena berai ase. Apni busy kuri thakia tu, phone te busy busy kuri kena berai thakia tu, James ke kotha kuri berai ase. Nayo baba, James, kun James laga kotha kuri ase? Moi kun ke bi kotha kurai nai. Moi jane, itu tate age te thakia wala James tu ase. Moi jane, tai khan tu dukhiya manu ase tu. Moi ke sorom nakhilabi apni. Moi kinka bahar te berabo manu osor te. Moi ke sorom nakhilabi. Tai khan ke milibo laga manu nohoi apni tu. Itu bujibi. Kitia bi apni duijon shadi kori naparibo. Tu janibi. Ghor bi sapha nokura ba. Pura hadi hoise. Etu James Konyak moi la bacha ke dia hobo bola etu. Postman para dise to. Kote ase na etu bacha bi? James! Oh, James! Apni la kagos ahi na ase, oh. Ki kam kuri ase tate? Ani bi to etiya ba. James! Oh, James! Oi! Apni la kagos ahi na ase to. Ki la kitab aise koa? Najane. Pani di do. Pani bi khabi. Oho, we. Etu. Oi, ki la kitab? Najane. Moi jabo. Banaise na bana nai, oh? Moi ja ase bar bar. Thanda bhat. Banabi. Moi la sathi khan bi ahibo koi ase kam kuribole. Thanda bhat pabo, etu khabi na. Bhok lagile de. Thik ase, sathi khan bi ahibo koi ase. Aya. Are. Oh, tin san thar try kura piche te olaise. Army line interview. Finally. Aha, baba ke kole bishi khushi pao de. Army line interview dia la aise. Ki la thakise letter to? Moi army te kheta laga result ahise to. Bhal ase result to. Oh, 3 sal. Etu karne kura to 1 sal olaise moi baba. Sabi. Are? Porson ahibi kona ase to ete? Hoi, jabo olabo to taratari ase. Poisa khan to kina kuribo? Bhara khan to. Kote jabole? Etu Chakama ke likhi na ase, Chakama jabole na? Hoi. Thik ase. Oh, hoise, hoise, moi. Thik ase, moi to. Kitab thalise na? Hoi. Apni la saman khan poisa bisarile bi pa nai o. Eko nai, kiman paise? Apni jabo karne, bhara paile hoise, imane paise. Hoi, hoi jabo, hoi jabo, baba, hoi jabo. Thik ase. Aru sabi, etu rasta ke khuchura 10-20 taka ase. Eko nai, moi jun. Aru apni sabi, ma bi nai duijun de, duijune ase. Nisha pani khai na nathakibi. Thik ase, thik ase. Na? Thik ase, baba. Apni ke hope ase ekta. Thik ase. Ahibole la din na. Thik ase. Bhal para jabi de. Tui jai thakibo, training khotom hoi na ahibo. Moi jun bhai tu baki loise kobi, payment paise kole dibo. Chokom chokom napabi, moi karne pray kuri thakibi. Thik ase. Ekjon ekjon ke pray kuri thakibo. Thik ase, bhal para jabi. Rasta te khowa khai lobi de. Thik ase, thik ase. Aji khabole, aji bisari na khai. Etia to ghor banabo. Hello. Oi. Hoi, hoi. Foundation to bonai khotom hoise. Etu olop tan hua rukhi thaka ase. Oh. Thik ase, apni. Oh, thik ase. Aji etu wall utha to khotom hobo na, etu na to? Nohobo, kali hobo. Kali hobo? Oh, thik ase. Bhal para banabi olop na, majbut para. Joldi joldi khulibole ase dukan etu para na. Oh, moi la bacha naha age de. Etu bonai na pabo lage. Etu para na olop tai ke bi surprise dibole na. Hobo, kali dubai to khotom hoi jabo. Thik ase, thik ase to. Are, itya khabole, itya lobole nathakia manu duita tu. Tai bacha army ja paise de hi. Dhuni hoi jaise to. Ghor bi thik thak bana shuru hoise to. Tu James army ja paise de hi. Ghor tu thik thak bana ase to. Oi, Sadi. Oh, Sadi. Ki, etu dukan banai ase na ki? Hoyo. Partition kiman banai ase? Ene bara bara saman banai ase. Rasta kinare ena banabole, dukan line dibole na. Acha, acha. Manu khan etia para juti ase. Etu jaga tu bishi bhal ase. Hoi to. Moi bi sai thaki asile. To apni kot jabole? Moi ekbar niche te jabo koi na town te. Oh. Moi etu mistri khan kam kura ke sai ase. Thik ase, thik ase. Thik ase, log kuribo. Log kuri thakibo. Moi nije te ekbar jabo de. Oh. Moi ekta ahi ase. Moi thik jani jaise. Etu moi la bacha chukri tu pakka ji hole bi etu James etu ke shadi kuri dibo. Tai army te ja paise, dhuni manu hoi jaise. Ghor sor sob banai ase. Tai juni shadi kuri dibo moi. Baba bi ghor banai thaka kina banaise na. Sabo etu. Sai sabo baba la kina banaise ghor. Kuri ase na kam? Baba! Oh! Mistri! Ghor thik thak banai ase na? Oi. Etu bahar te banaise, duita room tu moi koa toh. Acha. Opor te bana sai thaka ase. Acha, opor te shuru kuribo de kali para. Etu khotom hoise bole. Etu khotom hole kuribo, etu mistri khan sabo, tahan ketia khotom hobo, joldi hole, joldi hobo na khotom. Hoi, joldi hobo. Dukan baki sob tere se pare. Etia olop 6 lakhs 50,000 nishina ase baki na. Thik ase, moi kali jai na terai dibo. Aru loha, cement, balu anise to aru. Acha, etu moi koa tu. Restaurant na? Aya, etu James baba tu moi la kotha manile bhal ase. Moi bacha nimite olop kotha koi sabole mon ase moi. Oi, James baba. Bohi ase? Oh, bohibi, bohibi. Ketia bi naha, ki bhabna kurina ahise na etu toh. Ya, moi ketia bi naha, moi aji ahise. Tai ki bhabna kuri thakibo na? Ki bhabna kurina ahise aji toh? Aya, aji tu moi ekta kotha kobo karne apni ke aha asile ghor te. Oh, duijon major te bi ena kotha ase? Hey, James baba. Oh. Moi ekta kotha kobo apni ke. Oh. Enika ase etu ghor te bi apni ekla ase. Bacha bi enika sipai jai jaise. To moi la ghor te bi moi la bacha swali tu kitab pura bi nohoi. Tai eta eku kam bi nokuri na thaki ase. Etu karne tai jun thakibole dibole kinika? Etia tu apna bacha bi aro moi la bacha hoile bi sathi kuribo laga time tu hoi ase. Etu karne tai jun hi thakibole dibo de. Bhabna toh ena kura asile. Hoile bi bacha para janibo. Ami bi eman dukh kuri ase bacha nimite. To janibo bacha para kina kobo. Bacha ke khobor di sabo. Apni laga kotha etu nisna huni kena moi bi mon aram paise. To apni para bi para tak tai jun milibole dibole kosis kuri sabi. Moi para bi para tak tai jun milibole dibole kosis kuribo. Thik ase. Moi khobor di sabo. To thik ase, bishi khushi laga kotha huni loise. Khurabo. Oh, thik ase. Tai. Oh, bika khabi kole bi nakhabo apni to. Nai, nai, hoi jabo. Thik ase. Bishi khushi paise etu kotha huni kena. Janai dibo de. Thik ase, thik ase. Etia la khobor to bacha ke di sabo, kina hobo, tai monjur hobo nai. Hello, Baba. Hello, James. Hoi. Acha na. Etia etu kiba Mongmong la baba ahina apni duijon laga kotha koi thakise to, eneka thakile keneka hobo, shadi kurile, koina apni la kotha ke keneka response dibo na, koina tai ena hudi thakise to. Acha, etu Mongmong la baba ahise ko? Hoi to, shadi kuribo dibi koina na, ena type te koina ahise to. Ena kurile bi bhal ase. To apni duijon milai na shadi la date joldi fix kuri dibi. Moi bi ahibole time hoise. Oh, thik ase, thik ase. Moi taike to thik ase, tai aha piche ke kiba kuribo koina he koi dibo de. Thik ase, thik ase. Moi duty kuri ase. Joldi apni jun kotha milai na kuri dibi. Dei. Oh, thik ase. Khobor di dibo. Tai bi monjur ase bla, bacha bi. 20 by to root 3 ase, to percentage to baki to 10 ase na. Cha. Bura, oh bura, hunibi na, moi laga lipstick bi khotom hoise to, aru perfume bi nai. Lagisile moi ke dukan. Cement bag. Baba! Oh baba! Oi. Porsu din cement bag kiman ana asile? Tate sob likhi na ase to. Cement, oh. Moi ke nahudi na sob kam kuri ase etu bura bi. Acha. To root bi loa ase na joakali? Oi, root bi loise. Kiman quintal loa ase? Sabi to, etu baba bacha duita to moi la kothai naloi. Ghor te moi thaka nathaka eku hisab he nai. Bas, ki mon kore etu he kuri thake. Baba. Oh, bahar ekbar olabi na. Mongmong. Apni etu ki koise? Moikhan ghor banai ase etia. To ghor bana khotom howa piche te moikhan bi apni la ki kinile bi kinibo paribo to. Oh. Acha, baba. Acha, moi tu, moi la chuti bi khotom hobole hoise. To moi Mongmong ke kobole mon ja to. Moi chuti te, chuti khotom hoina jai jaise koile bi, baba ke bhal para sai thakibi. Baba to bura bi hoise. Aro baba, apni bi etu kam bishi nokuribi. Etia mistri khan bi ase. Baki dibole bishi ase. Eku nai, etu moi ba terai lobo. Kali rati jabole ase moi bi. Thik ase. Baba ke bhal para sai thakibi, apni bi. Moi etia bahar te ekbar olabo. Moikhan Army Association khan meeting ekbar lobo koise mohan de. Yate la manu khan de. Baba ke bhal sai thakibi. Etu kitab sai dibi. Baba, bui babi. Mongmong. Oh. Thik ase, bag to ani dibi, moi train dhuribole ase. Koi. Aro Guwahati pongji na aro flight dhuribole ase. Bishi taratari ase. Baba ke sai thakibi de. Sa baba ke sai thakibi de. Tai bimar bi ase ajikali. Thik ase. Baba. Thik ase, moi to jai ase. Bhal bui thakibi. Moi koa nisna kam bishi na kuribi de tero. Bimar ase. Mongmong. Baba ke take care kuribi de. Moi chuti joldi kora baro. Thik ase, baba. Mota bi nai. Etia bura ke ki kam de sai thakibo, tai ekla thakibole di. Moi etia jabo, Kohima de sadi khan matise, enjoy kuribole, tate jabo etia. Mongmong. Hao. Eh, bhat bonabi duijon khabole. Nai, baba, moi to sadi khan matise, Kohima de jai ase moi. Bishi taratari ase. Aya. Hodai, hodai. Kohima jabo koa? Hoi. Tai ke bi jai na ahibo. Ketia ahibo? Sabo, ketia ahibo? Bacha la maiki bi na. Mota jaise. Sat sat olai jaise koa, Kohima jabo kina. Mongmong. Hao. Mongmong. Hao. Eh, etu ghor bona ke sabole jabo to. Aish, etu bura bi. Nai, apni ekla jai lobi, moi Dimapur jabole ase, moi la satini la bacha la birthday ase, moi tate jai ase, mata. Apni bi na Dimapur to latrine bathroom ja saman iman osor te kine loi na berai o. Alsi lage ko, tui jai lobi, moi jabole ase Dimapur te, bishi kam ase. Apni bi na hodai kam pothaile kam kuribi kole Dimapur jabo koi. Mongmong. Hao. Mongmong. Hao. Eh, etu ghor bona ke sabole jabo to. Aish, etu bura bi. Nai, apni ekla jai lobi, moi Dimapur jabole ase, moi la satini la bacha la birthday ase, moi tate jai ase, mata. Apni bi na Dimapur to latrine bathroom ja saman iman osor te kine loi na berai o. Alsi lage ko, tui jai lobi, moi jabole ase Dimapur te, bishi kam ase. Apni bi na hodai kam pothaile enjoy party, birthday. Apni la ghor karne koa ase to. Kile nubuje o etu khan to. Ki misha misha hala kuri thake hodai hodai. Bimar ase, bimar nisna nathaki na. Sala chupchap ghor te khomai thake. Nahobo, etu maiki to future nai. Nahobo, etu maiki la kotha hisab ke na. Bacha ke sob kobo lai. James. Oi. Apni la maiki to nohobo. Kam pothaile bi najai, itu kuribi kole bi nokure, khali Dimapur Kohima, Dimapur Kohima, enjoy party eneka he berai. Ore, moi tai ke tu baba, apni ke sabi de, moi rati dia ase. Tai etia kote ase? Apni la osor te ase? Nai, tai etia bi Dimapur jabo, tai la sati la birthday ase na ki na, bacha laga na ki koi kena jaise. Mistri, moi etu kam kura sabole jabo koina matisile aro sabi na, poisa toh iman iman pelai thakile etu ghor duijon ketia khotom hobo? Apni duijon nimite he kura laga ase etu bi. Etu nohobo. Baba, apni aram kuri thakibi, moi taike ekbar call kuribo. Hoi, aru na, tai laga baba ke bi call kurina kobi toh, bhal para. Piche ke bishi dangor kotha nola age de dei. Thik ase, thik ase, moi call kuri dim. Etu maiki kile enaka ase, oh? Thik ase. Momo? Ha? Kote ase apni etia? Moi ghor te ase toh. Baba ba ko apni ke jai ase kuchi toh. Dimapur jai ase, jabo koi na? Hoi, Dimapur te olai ase. Kile misa misi te berai ase naka? Misa misi ke bera niki? Aya, moi toh apni ke toh baba ke sabi de koina rakhi dia la ase nohoi. Toh baba toh iman bimar hoise, kile chari na jai ase? Etu bura khan logote thaki thaki na alsi lage kwa. Aya, moi la baba ena koise koile na. Apni nahobo de, na thakishe koile, moi ketia last time najabo de, na thakile. Moi la life, moi la khushi tu na, aru ki koi thaki? Moi alsi lagi, enaka bura khan logote buhibo, enaka, enaka, moi ke khushi nai. Moi ke free thakibole mon ase. Moi la life enjoy kuribole mon ase. To thik ase, apni life enjoy kuribole mon ase koile bi. Acha to, aru kotha nokoi, nai, chara chari hobo, moi ke etu thik hobo, chara chari hobo. Thik ase, apni na free buhibole mon jai koile tu, moi tu moi la baba ke sala maiki, moi la baba ke morom kura maiki lage moi tu. Acha, etu koi aro, alak hobo koi aro. Thik ase. Oh, James ekbar call sao. Tai kina ase? Hello. Oh, James. Oi. Kina ase? Bhale ase to. Oh, ki kuri thaka? Moi duty kuri ase, oh, yate para dusra country dikhi na border te duty kuri ase. Oh, moi ke jane? Oh, jane to, kotha ase to, apni Ili ase to, moi la friend. Hoi, hoi. Oh, Ili to ajikali apni to ki kuri thake? Moi etu theology puri thaka etia khatam hoi na, Mala church te ne tate kam kuri ase. Wow, iman bhal ko. Oh, aro to apni to kiba shadi khan hoise na nai? Nai, nai, hua nai. Oh. Oh, aro tula maiki duita to kina? Mola maiki moi jun to, mola maiki tai moi logote buhibole napari na tai. Moi jun to chara chari hoise. Oh, oh. Divorce hoise. Oh. To, apni moi aha pichete ekbar log kuribo moi jun. Acha, acha, thik ase. Thik ase, moi etia duty kuri ase de. Acha, acha, thik ase. Moi sham te call kuribo. Oh. Thik ase. Ho. Koi thakibi de. Iman rati te kot jabole baba? Moi kali etu James tai maiki lobo koise. Etu shadi te moi ke kam kuribole mati ase. Moi tate motob kuri na ahibo. James aru shadi kwa? Hoi, hoi. Kali hi khurabo. Moi laga galti ase. Enaka nahoile de, moi thik thakile enaka nahol thaka ase.